Sudah pernahkah kamu melihat daun saga? Jika sudah pernah, syukur kalau kamu tahu juga manfaat daun saga ini untuk kesehatan. Daun saga ini juga tidak terlalu sulit untuk ditemukan, dan mungkin saja kamu pernah melihatnya namun tidak menyadarinya. Tanaman saga atau Abrus persatorius adalah tumbuhan yang merambat dan tumbuh liar di hutan, ladang, atau halaman pada ketinggian 300-1000 meter dari permukaan laut. Seluruh bagian tanaman ini bisa dimanfaatkan sebagai obat tradisional, terutama daunnya. Daun saga memiliki ciri-ciri berbentuk oval kecil-kecil berselang-seling, anak daunnya berjumlah 8-18, berwarna hijau, buahnya merah dengan bintik hitam, dan bunganya berwarna ungu. Bukan sembarang tumbuhan liar, daun saga memiliki banyak manfaat bagi tubuh manusia. Nah, penasaran kan? Kira-kira apa saja manfaat daun saga tersebut? Di antaranya, daun saga memiliki khasiat untuk mencegah dan memperlambat proses penyakit. Maka dari itu, daun saga sering dimanfaatkan sebagai obat herbal. Seluruh bagian tanaman saga memiliki potensi untuk menyembuhkan berbagai penyakit. Akar saga dapat dimanfaatkan untuk membantu mengobati amandel. Bijinya dapat digunakan untuk mempercepat pertumbuhan rambut, namun yang paling banyak dimanfaatkan memang daunnya. Pasalnya, saga mengandung beberapa senyawa kimia aktif seperti flavonoid, terpenoid, tanin, alkaloid, dan saponin. Selain itu, terdapat juga protein, vitamin A, B1, B6, dan vitamin C. Karena itu, daun saga memiliki antibakteri terhadap bakteri penyebab radang tenggorokan, di mana senyawa saponin dalam daun saga berkhasiat sebagai antibakteri. Lalu, daun saga bisa juga menyembuhkan sariawan. Salah satu penyebab sariawan adalah pertumbuhan jamur yang berlebihan. Jamur biasanya tumbuh di tempat lembab seperti mulut. Jika jamur tidak diatasin, sariawan dapat menyebabkan infeksi dan merambat ke bagian mulut lainnya. Jamur penyebab sariawan yang biasa hidup pada mulut manusia adalah Candida albicans. Dikutip hasil penelitian jurnal aktivitas anti jamur ekstrak daun saga pohon, daun saga memiliki sifat fungistatik, yang artinya ekstrak daun saga dapat digunakan sebagai anti jamur. Sedangkan kandungan flavonoid, terpenoid, tanin, alkaloid, dan saponin dalam daun saga dipercaya sebagai antibakteri dan antiinflamasi untuk pengobatan radang tenggorokan. Daun saga pun terkenal memiliki antioksidan yang dapat menghambat oksidasi dengan menangkap radikal bebas. Radikal bebas dihasilkan secara terus-menerus dan berpotensi menyebabkan kerusakan fungsi sel-sel tubuh. Namun di antara manfaat tersebut, salah satu manfaat yang paling terkenal dari daun saga adalah mengobati batuk. Obat batuk dari daun saga sering digunakan di Afrika, India, dan juga Indonesia. Untuk cara pengolahan daun saga yang paling sering dilakukan adalah dengan dikeringkan. Pertama-tama daun dikeringkan terlebih dahulu dan ditumbuk. Tumbukan daun saga bisa dikemas dalam kemasan gram agar lebih mudah dikonsumsi. Kemudian bisa juga direbus. Rebusan daun saga dengan air secukupnya. Air rebusan jangan terlalu banyak, misalnya 10 gram daun saga dengan setengah liter air mendidih bisa untuk 3 kali minum. Selain itu bisa juga dengan meremas daun saga yang sudah dicuci bersih, lalu diremas menggunakan air matang. Kemudian air berwarna hijau pekat itu bisa langsung diminum. Jika tak tahan dengan pahitnya, maka bisa dicampurkan madu ke dalamnya. Meski begitu, perlu diperhatikan agar tak mengkonsumsi daun saga secara berlebihan karena bisa menimbulkan efek samping seperti diare, mual, muntah, dan kram perut. Jadi dosisnya juga perlu diperhatikan ya, agar manfaat yang dirasakan juga bisa terasa maksimal.